Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта тӗплӗ калаҫу студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикин композиторсен пӗрлешӗвӗн председателӗ, Чӑваш патшалӑх филармонийӗн директорӗ Николай Казаков. Сывлӑх сунатӑп сире. Ыркун. Кӑҫал Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут кинофестиваль иртет. Вӑл ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха? Ну, кӑҫалхи фестивальте нумай йышлӑ мар халӑхсен кинематографне халалласа тата тепӗр пӗчӗк фестиваль пулать ӗнтӗ, ҫавӑн пекки иртмелле. Вот пӗрремӗш уйрӑмлӑхӗ ҫавӗ пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Ну, нумай йышлӑ мар халӑх тени мана питех килӗшмест-ха. Эп шутлап, чӑвашсем сахал йышлах мар-ха вӗсем тесе. Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑнта теҫҫӗ. Но пирӗн кино пирки каласан ӗнтӗ 20-мӗш ҫулсенче вӑл питӗ анлӑ аталаннӑ пулнӑ эпир пӗлетпӗр. Максимов Кошкинский, Таня Юн питӗ халӑхра паллӑ артистка пулнӑ. Шел пулин те ҫав кино вӑл вӑхӑтри аталанса кайман вӑл, кайран чарӑнса ларнӑ тӗрлӗ сӑлтавсене пула. Вот паян ӗнтӗ 90-мӗш ҫулсенчен пуҫласа пирӗн кино ӳкерме хӑтланаҫҫӗ тес пулать. Эпир те филармонинче музыкӑллӑ фильм ӗнтӗ ӳкерме пултартӑмӑр. Вӑл пирӗн ҫав Нарспи мюзиклла ҫавӑн пек киноверси тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек хатӗрленӗ япала. Вӑл пирӗн кӑҫалхи фестивальте конкурс программинче пулать. Вара Чӑваш Ене ҫак Нарспи музыкӑллӑ фильм ӗнтӗ. Николай Иванович, шӑпах ҫав тӗллевпех эпир сире ҫак кӑларӑма чӗнтӗмӗр-ха. Каласа пар-ха, ҫак ӗҫе пурнӑҫлама сире камсем пулӑшрӗҫ? Ӑна унта эсир камсене явӑҫтартӑр? Ну, вӑл шухӑшӗ пирӗн тахҫанах ҫуралнӑччӗ ӗнтӗ. Ҫак Нарспине эпир 2008-мӗш ҫулта лартма пуҫларӑмӑр та нумай артистсем тӗрлӗ сӑлтавсене пула тухса каяҫҫӗ, урӑх хулана, урӑх ҫӗршывсене те тухса кайни пур. Эп шутлап та ӗнтӗ, ҫынсем, артистсем хутшӑннӑ унта, ташланӑ, юрланӑ. Анчах та тепӗр 20-30 ҫул иртсен ҫынсене каласа кӑтартма та ҫук. Мӗн япала пулнӑ вӑл, мӗнле ҫамрӑксем, мӗнле ташланӑ унта. Ытларах ведь пирӗн вӗсем профессиллӗ артистсем мар, хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсем ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эп шутлаттӑмччӗ, мӗнле ҫакна тума пулать тесе. Вот ятарлӑ пур ҫавӑн пек грант пирӗн Чӑваш Республикин ертӳҫин гранчӗ. Ҫавна эпир ҫӗнсе илтӗмӗр те ҫак киноверсине тума пултартӑмӑр ӗнтӗ. Но унта каламалла ӗнтӗ грант ҫеҫ мар, тата питӗ нумай ырӑ ҫынсем пулӑшрӗҫ. Вот сирӗн телевидени те ун чухне Маргарита Владимировна ертсе пыратчӗ. Вӑл техника енчен пире кран парса пулӑшрӗ вӑл. Укҫа ҫине куҫарсан вӑл йӳнӗ япала мар ӗнтӗ. Ну, тата тав сӑмахӗ каласшӑн, чи пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек режиссер тупӑнни. Пирӗн Андрей Васильев ҫамрӑк режиссер, вӑл Чӑваш патшалӑх культура институтне пӗтернӗ. Вара эп темскерле ҫавӑн пек интернетра клипсем пӑхкаларӑм та, мана пӗр клип питӗ килӗшрӗ, шутлап, ку интереслӗ ача, мӗнле шыраса тупас кӑна тесе вара чӗнсе илтӗм те филармонине. Чӑнах та вӑл питӗ ҫавӑн пек пултарулӑхӗ он ман шутпа питӗ вӑйлӑ пек туйӑнать. Нумай ӗҫлеме пултарать вӑл. Вӑл ӗнтӗ каларӗ мана, тата тет операторсем пирӗн пур тет, пӗри вӑл Данила Алимасов, тепри Женя Герасимов. Вӗсем те, ну, эп кинора специалистах мар, но ман шутпа питӗ талантлӑ операторсем пулчӗҫ вӗсем. Вара эпир артистсене филармони залӗнче пуҫтартӑмӑр та пӗр уйӑх хушшинче кашни кун эп ӳкерме пуҫланӑ чухне, паллах, эп шутламан. Эп нумай 90-мӗш ҫулсенче ҫавӑн пек клипсенче хутшӑнса курнӑ ӗнтӗ, пӗлеп мӗн япалине. Но ку вара пачах та урӑхла япала. Унта кашни секунда малтан ҫырса хурса манра мӗн ӳкермеллине пачах кино ӳкернӗ пек ӗнтӗ ҫавӑн пек ӳкерчӗсем. Кӑҫал вара вӑл пӗр ҫулталӑк та темелле ӗнтӗ, ҫавӑн пек ларчӗ компьютерпа ӗҫлесе ҫак фильма пуҫтарса ӗнтӗ режиссер Андрей Васильев. И майӑн 11-мӗшӗнче пӗр кино Мир Люксор кинотеатрта ҫак фильма кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ. Малтан эпир хамӑр кам хутшӑннӑ унта пӑхрӑмӑр. 14-мӗш числара вара халӑх пырса курчӗ, питӗ лайӑх йышӑнчӗ ӑна. Ну, мана чи савӑнмалли ӗнтӗ, эп шутлап, халь вӑл ҫав пирӗн хутшӑннӑ артистсем хӑйсене курма пултараҫҫӗ, хӑйсен ачисене те, ачисен ачисене те кӑтартма пултараҫҫӗ тесе. Нумай чухне ведь питӗ чаплӑ спектакльсем лартнӑ театрсенче, анчах та ӑна ҫынсем каласа кӑтартнипе ҫеҫ пӗлетпӗр эпир. Вот эпир калапӑр, Шывармань опера пӑхма ҫук. Ҫавӑнпа питӗ шел мана нумай концертсене ҫавӑн пек ӳкерсе хӑвармастпӑр. Эп шутлап вӑл ӳкерни кирлӗ тесе, кайран пӑхма та, аталанма та кирлӗ вӑл. Ҫавӑнпа мана савӑнтарать ҫавӑн пек чи савӑнтараканни ӗнтӗ вӗсем пурте ҫамрӑк пулни. Эп шутлап, вӗсен халь вӗсем вӑтӑра та ҫитмен режиссерсем, ку вӗсем вӗсен пӗрремӗш ӗҫӗсем пуль тесе, ҫавӑнпа шутлап чӑваш киновӗн те пуласлӑхӗ пур пуль тесе. Нарспи эпин пирӗн вилӗмсӗр пулса юлчӗ. Нарспи вӑл, ну, идеи вӑл питӗ лайӑх тесе шутлап эп. Вӑл 100 ҫул каялла ӑна ҫырнӑ, анчах та вӑл паян та ҫамрӑксене хумхантарать. Паян та эпир сцена ҫинче лартсан пирӗн залра лӑк тулли ҫын, ҫамрӑксем тата питӗ тепӗр япала пур унта лайӑххи чӑвашла пӗлеҫҫӗ, пӗлмеҫҫӗ. Вот нумай ҫын ҫав кинора та ҫӗклӗр-ха терӗмӗр те, мӗн чухлӗ ҫын кунта чӑвашла пӗлекенни тесе ҫур зал та ҫук ӗнтӗ. Ҫынсем ну, хӑйсем чӑвашсем пулсан та вӗсем интересленеҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ. Нумайӑшӗ калаҫҫӗ, вот эп шеллеп теҫҫӗ, мӗнле чӑвашла пӗлменнишӗн теҫҫӗ. Эпир сире кунта конкурсшӑн кӑна мар. Пирӗн мӗншӗн-ха ҫавӑн пек тӗллев ҫуралчӗ? Мӗншӗн эсир яланах малалла ӑнтӑлакан ҫын. Вот Нарсписӗр пуҫне тепӗр проекта эсир мӗнлене пуҫӑнасшӑн-ха? Ну, проектсем пирӗн нумай ӗнтӗ, ун пек шухӑшсем. Халӗ пӗр ӗмӗтленетпӗр килес ҫул ҫак филармони залӗнче реконструкци тӑва пуҫлатпӑр пуль тесе ӗнтӗ. А творчество енчен пирӗн темиҫе ҫул шухӑшласа хунӑ мюзиклсем, вот Борис Чиндыковпа эпир ҫырма пуҫланисем те пур ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ вӑл мюзикла юратать, юрлама юратаҫҫӗ, ташлама юратаҫҫӗ пурте. Ҫавӑнпа курма та юратаҫҫӗ. Эп шутлап, халӑх ҫӳрет пулсан мӗншӗн тумалла мар? Тӗрлӗрен кирлӗ. Савӑнӑҫлӑ мюзиклсем те кирлӗ, хурлӑхлисем те. Ҫавӑнпа эп шутлап, вӑл япала аталанма пуҫлать пуль тесе. Пирӗн нумаях пулмасть Чӑваш кинематографисчӗсен союзне туса хучӗҫ. Вӗсемпе пӗрле эсир ҫак мюзиклсене кино евӗрлӗ ӳкересшӗн мар-и? Ну, вӗсемпе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ку кӑҫалхи ҫак кинофестивальте те унта конкурса хутшӑнман чӑваш киновӗсем пулаҫҫӗ. Унта Оринов режиссер ҫырнӑ, Корсаков Володя ӳкернӗ фильмсем конкурсра мар ӗнтӗ кӑтартаҫҫӗ вӗсем хӑйсен фильмне. Вӑл эп шутланӑ тӑрӑх эп на пӗрремӗш фестиваль ирттернӗ чухнех шутлаттӑмччӗ. Мӗншӗн пирӗн чӑваш киносене анти вӗсем паян ҫӳллӗ шайра ан пулччӑр, кӑтартмалла мар тесе. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек ӗҫе хутшӑнса пире хистет малалла тата вӑйлӑрах ӗҫлеме. Эпир Шупашкарта кинофестиваль ирттеретпӗр пулсан, паян ҫавӑнпа питӗ савӑнап, ҫиччӗмӗш кинофестивальте эпир чӑваш япалине кӑтартма пултаратпӑр тесе. Питӗ лайӑх пулӑм ку. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксем пирки ыйтас килет. Вот ҫамрӑк кинематографистсене ӳстерес, вӗсене хӑвӑр тавра пуҫтарас тесен мӗн тумалла-ши? Ну вот эп хам енчен ӗнтӗ мӗн пултарап, ҫавна тӑвап. Ҫак вот Андрей Васильев режиссера эпна пирӗн штата илтӗм ӗнтӗ. Пӗртик пысӑк мар, шалу тӳлеме пултараппӑр тенӗ пек филармонинчен. Тата ман ҫавӑн пек нумай мӗнесем пур ӗнтӗ, шухӑшсем. Юрӑсене эпир клип пек ӳкересшӗн. Кӑҫал пӗрремӗш хут ҫак кинофестивале сахал йышлӑ халӑхсен киновӗсене кӑтартаҫҫӗ. Вот хальхи вӑхӑт тӗлнелле мӗнле республика, мӗнле тӑрӑхсем ку енӗпе лайӑх ӗҫленине эсир палӑртма пултаратӑр-ха? Ӗҫлекен халӑхсем ӗнтӗ нумай. Вот Якут фильмӗсем, Алтай, унта тутарсем ӳкереҫҫӗ киносем, ну, пирӗн пек халӑхсем ӗнтӗ. Ытларах чухне ведь кино вӑл питӗ укҫа нумай кирлӗ ӗнтӗ. Кино ӳкерме ну, тӑкаклӑ. Анчах нумай чухне питӗ пысӑк тӑкаксӑр та ӳкерме пулать. Ну, кунта эпир сцена ҫинче ӳкернӗ те ӗнтӗ пирӗн ун пекех тӑкаксем ҫук. Пирӗн тахҫанах пурччӗ ҫавӑн пек шухӑш ҫак Нарспине Константин Иванов ҫуралнӑ Слакпуҫӗнче ӳкерме тесе. Унта питӗ илемлӗ ҫутҫанталӑк, ҫавӑнти сӑртсем, тусем. Вот ҫавӑнта ӳкерме май пулсан, паллах, вӑл ун пек шухӑш хуть те хӑҫан, тен, пурнӑҫланать те вӑл. Николай Нилович, тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Сире тав питӗ пысӑк чӗннӗшӗн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.